Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Sama-sama kita muliakan Ketua Pengurus Masjid, Ketua Remaja Masjid, beserta seluruh jajaran-jajarannya. Sepuh agama, sepuh masyarakat, para asatiz, asatizat, remaja masjid, lengkapnya jamaah kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampun icanin tiang pelungguh sami segala macam nikmat, dengan sama-sama melafazkan kalimah hamdalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kemudian senantiasa kita membaca salawat kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ودام النفع بعلومه وبعلوم مشايخنا وبعلوم سائر الصالحين في الدارين. آمين. إلى أن قال رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: والذي أنزل الكتاب على محمد صلى الله عليه وسلم إن أهل الجنة ليزدادون جمالا وحسنا كما يزدادون في الدنيا هرما. ثم قال: حدثنا إبراهيم بن أحمد قال: حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت البناني عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن صهيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار، نادى مناد: يا أهل الجنة إن لكم عند الله موعدا يريد أن ينجزكموه، فيقولون: ما هو؟ ألم يثقل موازيننا ويبيض وجوهنا وأدخلنا الجنة وأخرجنا من النار؟ قال: فيكشف الحجاب فينظرون إليه، فوالذي نفسي بيده ما أعطاهم شيئا هو أحب إليهم من النظر إليه. والله سبحانه وتعالى أعلم. Pengandikan Abi Hurairah, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata beliau, "والذي أنزل الكتاب على محمد صلى الله عليه وسلم." Demi Zat yang telah menurunkan kitab kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata beliau, Abu Hurairah, "إن أهل الجنة ليزدادون جمالا." Sesungguhnya penghuni surga niki, manik beliau Abu Hurairah, La yazdaduna jamalan, sere beromboq doang kegagahan, wa hasanan, seengasan. Tama surga sere beromboq gagah, sere beromboq engas te. Kama yazdaduna fid dunya haraman. Sebagaimana beromboq leq atas dunia tiang pelungguh sami ketoaq te. Lamun leq atas dunia beromboq ketoaq te, sere bongkok, sere rambok, ngoneq-ngoneq mate te. Laguq lamun leq akhirat, leq dalem surga, manik Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, sere beromboq kegagah, sere beromboq kekuat. Bahkan di sini diceritakan kekuatan dengan mame bekelor ataupun ngenam, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maraq kekuat 100 dengan saq araq leq atas dunia, lemaq leq surga. Kuat bekelor lemaq. Andet kumpulan 100 dengan pun roah pire sembih kire-kire keraro nasi. Araq ne due keraro ndih. Bau ndeq semaiq due keraro 100 dengan. Ndeq bau. Sekarung. Sekarung beras. Meq. Lah, ie kekuat benasiq setiap sopoq dengan leq surge eraq. Beromboq-beromboq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kegagah, beromboq kekuat, beromboq kebagus, sere bajang, sere bajang, sere bajang. Ampun manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ojok sopoq sahabat dengan nine, "Eh," base, "lemaq ndeq naraq dengan toaq jaq tame surge. Gare-gare kembeq nenten araq leq dalem surge niki dengan toaq. Pas maraq kanti tiang pelungguh saq araq leq atas dunie," maraq basen Abi Hurairah saq baruq, "beromboq ketoaq leq atas dunie, laguq lamun leq surge beromboq kegagah." Pelungguh ibu-ibu yang sere enges lemaq. Mudah-mudahan saq tame surge kan. Araq mangkin jamaah saq sere enges. Saq mangkin leq atas dunie kene. Araq sere enges. Nyangken saq beromboq, nyangken saq berumur 17 taun lamun ngemus, masih dare solah kan, 17 taun. Lamun ngemus selapuq dengan mame bih teler isiqn. Siq musan. Laguq coba balik ke 17 jari 70 sekeq umurn. Penemusan cowok, palengan cowok siq takut. Nah, ini adalah perbedaan antara di dunia kance akhirat. Mudah-mudahan saq tame surge jamaah, masya Allah. Ini orang-orang yang masuk surga ini adalah orang-orang yang istimewa dengan saq pacu di atas dunia. Pertemuan yang sudah lewat, kita sudah bahas ciri-ciri penghuni surga yang ada di atas dunia. Berembe ie, jamaah, masih ingat ya, jamaah? Ciri-ciri penghuni surga di atas dunia niki berembe ruen? Pertama, kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Sekeceq entan tedem kemalem, zikir wirid doang. Tiang pelungguh jamaah kire-kire bau ndeq tamaq diriq ojok golongan seniki. Allahu a'lam. Lepas diriq leman kahise bareh subuh rengase kadang-kadang. Araq saq memang panjak Allah Taala saq masya Allah luar biasa. Ibadah luar biasa, dunianya luar biasa. Ini paling bagus niki jamaah. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un, wa bil ashari hum yastaghfirun. Dan selanjutnya. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أهل الجنة الجنة. Apabile wah tame penghuni surge ojok dalem surge. وأهل النار النار. Kemudian penghuni nerake ojok dalem nerake, نادى مناد. Datanglah panggilan, "يا أهل الجنة, he sekalian penghuni surge, إن لكم عند الله موعدا يريد أن ينجزكموه." He penghuni surge, manik Allah Subhanahu wa Taala, Araq janjin Allah Taala saq masih yaq tepati ojok pelungguh. Ie manik Allah Taala. Allah Taala bemanik. Araq janji engke masih saq ndeqman sampean ojok pelungguh-lungguh, manik Allah Taala ojok sai? Penghuni sorge. Fayaquluna, kemudian penghuni sorge niki bejawab, "Ma huwa? Napi niki, ya Allah? Alam yusaqqil mawazinana? Ndeq wah peberat timbangan kebagusante?" Ie kan janjin pelungguh sai saq bagus, berat amal kebagusan, sai saq lengeq-lengeq, taq sekediq entan mesaq. Wa yubayyid wujuhana, kemudian muan telah terang luar biasa kan, ini adalah semua janji pelungguh dekadi, ya Allah, manik penghuni sorge selapuq. Wa adkhilnal jannah, kemudian tetamaq jok dalem sorge siq pelungguh dekaji, ya Allah, semua niki adalah janji pelungguh, ya Allah. Wa akhrajna minan nar, kemudian janjin pelungguh siq jaoq leman api nerake bagi dengan saq pacu. Qala fayansyiful hijaba, kemudian dibukakanlah penutup, fayanzuruna ilaihi, kemudian mereka penghuni sorga memandang kepada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fawallazi nafsi biyadihi ma a'tahum syai'an huwa ahabbu ilaihim minan nazari ilaihi. Demi jiwaku yang berada di tangannya, ya manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, nenten naraq sesuatu yang diberikan penghuni sorge saq lebih sin demen, saq lebih sin cintai, saq lebih sin senangi daripada memandang kepada wajah Allah Subhanahu wa Ta'ala, zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie paling nikmat paling tinggi cerite jamaah dengan saq memandang ojok zat wajah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil ie jamaah dengan saq bau serminan zat Allah Ta'ala araq leq jelo kiamat, dengan saq selalu memelihara pandangan di atas dunia. Dengan cara girang sempenoq penentangan, penyerioqan, penyerminan isiq hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man mala'a ainuhu minan nari fid dunya, mala'a Allahu ainuhu minan nari fil akhirah. Au kama qala alaihi salatu wassalam, sai-sai sempenoq penyerioqan, enggaq-enggaq sin boye, enggaq-enggaq sin serioqan, enggaq-enggaq sin serminan, saq haram doang, yaq tesempenoq lemaq mate, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isiq api nerake, isiq niat tumpahan jok mate, penentang. Bukaq HP, HP to maksiat mangkin. Sugul leman bale, bale sugul leman bale to maksiat. Nah, niki ruen mangkin jamaah keadaan akhir-akhir zaman. Laguq dakaq meno ndeq saq lebih lantan tazab umat Nabi Muhammad maraq entan saq tazab umat-umat Nabi sebelumnya. Sengaq memang Allah Ta'ala sampun berjanji di dalam Al-Quran, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Ndeq yaq azab umat, wahai Nabi Muhammad, manik Allah Ta'ala, selame pelungguh masih idup, manik Allah Ta'ala. Mangkin ninggal Rasulullah 1400 taun sesampun liwat ninggal. Mun lanjutan ayat niki siq Deside Allah Ta'ala, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa hum mustaghfirun." Kance ndeq tazab umat, wahai Muhammad, selame masih mele bace istighfar. Lamun lindur-lindur saq sembalun doang tonelah masih separo jaq masih lueq jaq, ndeqman aran azab, saq sin dait azab siq umat-umat saq laeq jaq. Coba tekembali ojok sejarah-sejarah Nabi Lut, kan? "Fa amtir alaina hijaratan minas sama' aw i'tina bi'adzabin alim." Mereka diberikan azab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Amtir alaina hijaratan." Kami turunkan dari langit itu batu. Setiap batu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala leman langit niki, wah bedoe catetan aran, ijang misalne tipaq. Bedoe catetan aran leman langit. Ndeq niniq pelih tipaqan batu niki, pasti sai-sai piaran leq batu niki tipaqan. Diminah sampe jok awak dengan saq tipaq niki, tolangan doang langsung masih. Ie entan teazab umat-umat saq laeq. Alhamdulillah, tiang pelungguh jamaah yang dimuliakan Allah, hidup leq zaman umat Nabi Muhammad, ndeq bau yaq dait azab-azab saq lebih gati maraq umat-umat terdahulu. Napi siq bayah kesyukuran saq maraq niki jamaah, kuat-kuat ibadah jok Allah Taala. Andene maraq umat terdahulu entan ndeq tegawe, araq saq tebalikkan negare jari saq atas jari bawaq, saq bawaq jari atas, telongkap sekali. Nah, mbeh telayen terus, telang. Ah, nenten maraq niki umat Nabi Muhammad selama masih, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Selama masih umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mele penguet beweh bace istighfar. Astagfirullahalazim, astagfirullah. Kuat bace istighfar jamaah, dendeq saq lale-lale, nggih, bareng-bareng. Inilah saq paran aran saling nasehat, saling nasehat, ya, saq ndaq saq kelaluan lalo. Lupaq lalo, lupaq lalo, lupaq lalo. Saling nasehat. Nah, ini adalah nikmat yang paling besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada penghuni surga, yaitu wujuhun yauma'idzin nadhirah. Pada hari itu, muka mereka berseri-seri luar biasa. Putih, bersih ruen. Maraq ruen muan pelungguh-lungguh saq araq leq atas dunie niki, masya Allah. Pedas ruen saq girang-girang nguduq di tendeq. Mun tiang jaq girang bejelo, ie pebereng coklat ruen. Masya Allah. Pedas ruen dengan-dengan saq tetep pelihara wuduqan. Mut mati ninggal dunie dalam keadaan berwuduq, jamaah yang mulia, mati syahid jadi reken. Pelungguh wikan aran mati syahid niki. Sekarang dengan mati syahid niki, keistimewaannya adalah nyangken saq sakratul maut, wan saq bih tehapus dose siq Allah Taala. Niki keistimewaan dengan ninggal dalam keadaan mati syahid. Sampai ie termasuklah orang-orang yang selalu memelihara wudunya. Cara diminta mulai mesarean, leq gedeng masing-masing, diminta tuah sugul angin langan bawaq baruq, nyerep tuduq juluq ie pun mensarean. Bareh laguq tekenter siq papuq ninen berembe tentang, dakaq lamun tah tindoq jaq. Segerah tindoq kanggo tegore tendah, lakan susah te. Nah, niki perlu wuduq jamaah. Ndeq taoq ie jage dong tecabut nyawe siq Deside Allah Taala, berarti tiang pelungguh saq mati dalam keadaan berwudu, itu artinya anda sedang memilih mati syahid. Ndeq paq serah dengan elu perang bae mati syahid. Wuduq, watan wuduq, dimit lumbar jok kantor, dimit lumbar jok peken, selalu pelihara wuduq. Saq kedue, keistimewaan dengan saq mati syahid, jemaah yang mulia, adalah diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nyangken saq sakratul maut niki taoq leq dalem surge. Pedas ruen wah. Ie pun rede teresan dengan niki ninggal dunie. Man kariha liqa Allah, kariha Allah liqa'ah. Sai-sai saq meriq bedait kance Allah Taala, meriq dengan niki bedait, meriq Allah Taala bedait kance dengan niki. Man ahabba liqa Allah, ahabba Allah liqa'ah. Sai-sai saq cemoh seneng bedait kance Allah Taala, maka Allah Subhanahu wa Taala pun seneng bedait kance dengan niki. Berembe entan yang pun seneng dengan niki ninggal dunie, diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala tempatnya di dalam surga. Sampai ie model-model manusie saq maraq baruq, wuduq tetep siq pelihara, sembahyang tetep pelihara, ibadah tetep pelihara. Maraq to tiang saq girang jamaah lamun ndeq mampu, ya lueqan tat ibadah maraq sahabat-sahabat saq laeq semalem-malem sembahyang sunnah, tetep bilang jelo puase sunnah, mane-mane jaq pertahanan napi saq siq miliki, napi saq siq gawe tetep mane-mane jaq sembahyang sunnah. Setelah magrib, kemudian setelah zuhur, kemudian sebelum asar, kemudian sebelum subuh. Iyalah pertahanan niki, ndaq sandeq sama sekali. Nah, niki. Napi entan baru jamaah? Kedua keistimewaan dengan mati syahid adalah diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala tempatnya di dalam surga. Pedas ruen, di sakaratul maut, oh, ni yang tahu. Ya, akhirnya senang meninggal dunia dengan niki. Masya Allah, luar biasa. Saq ketelunan, ndeq yaq susah-susah dait jelo kiamat eraq. No, istimewa dengan mati syahid, dengan susah luar biasa. Saq keempat, yang tekawin siq Deside Allah Taala kance 70 bidadari leq dalem surga. Masya Allah. 70, ndeq sekeq. Di atas dunia jaq sekeq doang, jamaah. Dimin due doang, wah lainan, wah pengiur batur. Leq akhirat jaq lemaq 70. Sekeq doang leq atas dunia lah sakit teking, tendih. Apalagi ni aluiq, ah. Laguq lamun leq akhirat keistimewaan dengan ninggal dunia dalam keadaan mati syahid, Masya Allah, dikawinkan oleh Allah Subhanahu wa Taala bersama 70 bidadari. Nah, ni. Malah di tafsir surat Al-Mu'min mengatakan 400 bidadari kance ni tekawin dengan Islam, dengan mukmin lamun tame surga. Teromboq malik isiq 1000. Araq dengan belanje jamaah, belanje ente beli terong Aceh, ji pire, ji 15, tebing sekilo misalnya. Puq, araq kire-kire pedagang saq mele romboq 2 kilo? Ndaraq. Lamun Allah Taala tekawin kance bidadari, 400 bidadari, teromboq malik 1000. 1400 jari sebinian. Mbe melai? Bingung terus. Nah, Masya Allah. Ini keistimewaan dengan saq mati syahid. Asy-syuhada'u khamsatun, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat yang lain mengatakan asy-syuhada'u sab'atun. Termasuk dengan saq mati syahid niki araq lime. Saq pertame at-ta'un, dengan saq mati meninggal dunia sebab ta'un atau wabah yang melanda suatu negeri. Semangkin terkenal kan corona, laguq ndeqman taoq, itu tu ditendeq kan. Terkena corona, mule sakit dengan jamaq-jamaq. Mun saq laeq terkena penyakit wabah niki, tetu-tetu penyakit saq luar biase di zaman Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Penyakit saq tetu-tetu menular, pematin dengan isiq kan. Penyakit gede tawaq. Budun awak, beleq-beleq mauq beleq enggem. Semarang li ngelek aiq, ie lin budun. Beleq-beleq. 20, 30 budun dengan saq sekeq. Ngoneq-ngoneq siq lueq budun mate. Ie model penyakit. Nah, niki teparan aran taun saq sebetul. Mangkin jari taoq, berembe ruen penyakit corona. Ah, lamun laeq kan jelas. Sai-sai meninggal dengan sebab taun, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fahuwa syuhada. Fahiya syahid, fahuwa syahid. Maka dengan niki adalah mati syahid. Wal butun. Kemudian dengan sakit tian, baq tian. Mun dengan baq tian dan sakit berarti pun ninggal dunia, dengan niki mati syahid. Istimewa sakit jamaah, sakit tian, baq tian, lueq dengan saq baq tian. Mudah-mudahan saq ndaq te sakit sin seher jaga detak, wallahu alam. Mule sai sakit badeq kan dih. Ade saq husnuzon ojok hamban Allah Taala saq lain. Mule sai sakit. Kemudian dengan saq termasuk dengan mati syahid al-gharid, dengan saq ketelep leq laut atau mbe-mbe leq bendungan tu deket Grepek tu bale tong ketelep masih. Lamun ketelep pun mati jaq syahid nah niki. Termasuklah dia mendapatkan keistimewaan yang saya sampaikan tadi. Panggang jamaah, kesepi ni ndaraq bayan. Khusus sini mandi. Ustaz Ijang ngandut pada kebah. Memang ngandut tunggu. Jam pira niki? Arane jam 8. Nah, kemudian dengan saq ketelep. Wal hadmu. Sampai endah. Dengan-dengan saq tandat siq bangunan. Lueq entan demi gempa, lueq, lueq dengan mate tandat siq bangunan. Niki dengan ninggal dalam keadaan syahid doang niki. Angkaq pelai dasing pelungguh ibu-ibu, momot bilik gedeng, mauq saq mate syahid. Nah, dengan mate syahid doang niki, masya Allah. Becat mate syahid. Ndaq ne momot maraq tiang saq baruq, ya bejorak ke niki, ya. Mun gempa nyerek be sugul, sang masih hidup, lamun toh pelai sugul jabut tetipaq be siq bale mesaq, jauh kale niki kan. Oh, berarti memang kita dicatat oleh Allah Subhanahu wa Taala mati dalam keadaan syahid. Siq takut tebayan jamaah laguq takut, takut tapah tejagara bani kelikit terjadi manusia. Sampun tiang ceritaan pelungguh entekan ngaji ke beberapa bulan yang liwat ke Sembalun. Berembe ruan jamaah Sembalun mangkin beketuan leq jamaah. Masin pacu jok masjid kurang tuan guru isi. Kembeq kah naraq gempa unina. Ie entan jari manusie, menang keharaq nasihat leman Allah Taala, peringatan leman Allah Taala, mulai malik lali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ie entan jari manusie jamaah lali tebayane. Di naraq gempa baruq kemalik. Padahal ketakut luar biasa. Araq leq bimbi sekeq pengiring jamaah siq takut ten. Bije nen sambar peseninen sin sambar. Ie siq nopong sugul pelai siq takut. Dateng-dateng luah ie pun asen ten sebinian siq nopong. Araq nini endah. Takut, apalagi jelo kiamat. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Apabila digoncangkan dunia ini oleh Allah Subhanahu wa Taala dengan goncangan yang luar biasa. Kemudian wa akhrajatil ardu athqalaha, kemudian Allah Subhanahu wa Taala keluarkan isi perut bumi yang luar biasa ini, dikeluarkan semuanya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wa qala al-insanu ma laha. Ie tetemuni tiang pelungguh saq jari manusie, ape jaq ni saq sebenar, ape? Napi niki? Baruq nuwiq doang leq gempa sawiq luar biase. Laguq ie wah terjadi manusie siq becat telupaq jok Allah Taala. Nggih. Nah, niki jamaah, kebelo pengajian jamaah. Kemudian, Innallaha ta'ala yaqulu li malaikatihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada malaikatnya, "At'imu awliya'i," beng bekelor selapuq wali-wali tiang, manik Allah Ta'ala. Semarang ketemu surga, wah termasuk wali Allah doang aran, wah. Sengaq sebutan di dalam sebuah hadis, maraq baruq niki, "At'imu awliya'i," beng bekelor tie saq araq di surga tiang, wali-wali ketie, manik Allah Ta'ala. Keistimewaan siq Allah Ta'ala. Leman saq baruq tetame jok dalem surga doang kan tekumpulan tejulu. Dalam Al-Quran surat Az-Zumar diceritakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara, hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, wa qala lahum khazanatuha, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Manik Allah. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Tekumpulan dengan-dengan saq takut jok Allah Ta'ala leq atas dunie niki, eraq leq to akhirat. Diminah tekumpulan ilal jannati zumara. Teperintah jok dalem surge tame. Kumpulan lungguh-lungguh niki. Mudah-mudahan termasuk tiang endah. Tiang pelungguh tekumpulan side-side Allah Ta'ala khusus taoq kumpulan. Wasiqal ladzi kalimatnya dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nattaqaw rabbahum ilal jannati zumara. Hatta iza ja'uha. Kemudian ketika mereka sampai kepada pintu surga, wa futihat abwabuha, kemudian dibukakan oleh malaikat Ridwan pintu surga, wa qala lahum khazanatuha, kemudian malaikat Ridwan mengatakan, "Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Keselamatan atas kalian, maka hari ini masuklah, silahkan masuk ke dalam surga. Istimewa, tepesilaq siq malaikat. Pengembe penghuni nerake pade, سيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها. Napi ongkat? ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى. Kumpulan dengan kafir endah. Kumpulan selapuq sekeq taoq pun tegeret jok dalem nerake. Poros-oros nantang. Lamun penghuni surga, masya Allah, tepesilaq siq Deside Allah. Tepesilaq siq malaikat Ridwan, silaq pelungguh masuk ke dalam surga. Tindih tesuruq tanggung jawab dalem surga. Melet tame surga jamaah. Melet tame. Serem. Enggak nih tantane taruan mati doang. Ya, pada ini tame surga kan. Termasuk amalan, ya, pendarat penghalang dengan niki tame jok dalem surga. Setiap selesai salat sembahyang fardu, baca ayat kursi. Limit selesai sembahyang. Niki amalan termasuk. Karena manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndeq naraq penghalang dengan niki tame surga lamun baca ayat kursi setiap dia selesai salat fardu, dia dengan surga itu tidak ada penghalangnya kecuali mati. Lamun nah mati jaq, surga wah tipaq langsung. Istiqomah baca ayat kursi. Anden ndeq mace tiang dimit sangkah zikir, pelungguh masing-masing. Dimit kah sembahyang sunat jaga bareh, bau. Saq penting setiap selesai salat fardu, tebace siq ayat kursi. Lamun bace sugul leman bale, leman gedeng, tepelihara siq malaikat, 70 malaikat, sampai kita kembali ke rumah. Bace ayat kursi. Anden tenget leq montor, temasih ndeqman sugul leman daerah, tebau bace. Anden ndeqman sugul leman Rensing Timuq, atau ndeqman sugul leman Sakra sejok Mataram. Ie tetenget leq atas montor te, ie tebace. Insya Allah dengan saq bace ayat kursi niki, yen tepelihara siq Deside Allah Taala sampai tulak, sampai dateng bale. Nah, istimewa ayat kursi. Lueq istimewa saq lain jamaah. Ndeq semel badaq, sengaq kembeq kaotan pelungguh. Iya kena. Sekat nise jamaah hidapan. Panggel mah tie, tiang je endah panggel niki kan. Ya. Ndeq toh betelah mun nyangke sugul. Kemudian manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, فيؤتى بألوان الأطعمة، فيجدون لكل لقمة لذة غير ما يجدون للأخرى. Kemudian disuguhkan oleh para malaikat ini makanan-makanan yang memang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang diberikan kepada penghuni surga. Tebeng, tejauqan siq deside malaikat, para malaikat, makanan penghuni-penghuni surga niki. Masya Allah, tejauqan. Jauqan. Manik deside Rasul sallallahu alaihi wasallam, "فيجدون لكل لقمة لذة غير ما يجدون للأخرى." Dimin kelor ya sekali, krep. Bareh malik pengakoq saq kedue kali, lain rasene. Nah, ini sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "لكل لقمة لذة." Bilang-bilang telen neq makanan niki, lain rase. Dimin telen neq malik saq kedue, lain rase. Dimin saq ketelu, lain rase. Sire maiq doang. Ni jago yo. Di atas dunia, dimin kakoq jaje. Araq rasen bansu sekeceq sire daleman, lilir nyirun sire bansu, di gule. Masya Allah, laguq lamun leq surge jadi mitelen sekediq sekali, saq pertame, luar biasa lazahnya, nikmatnya, saq kedue sire nikmat, saq ketelun sire nikmat. Daraq kanjeng pade. غير ما يجدون للأخرى, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq ndeq dait kelezatan eleq saq kedue malik. فإذا فرغوا من الطعام يقول الله تعالى: أسقوا عبادي. Kemudian diminah selesai pade bekelor, penghuni surge, manik Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu ta'ala lahum. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada mereka, bemanik Allah Taala, "Isqu ibadi." Coba beng ngenem karing panjak ketie selapuqn. Para wali-wali ketie, manik Allah Taala, fayu'ta bi asyribatin fayajiduna li kulli nafasin lazzatun bi khilafil ukhra. Pade maraq makanan saq baruq, demen tenem meq sekali lezat, demen kedue kalin sere maiq, saq ketelu kalin sere maiq, terus selanjutnya. Nah. Es campur jaq jamaah maraq bengan doang rasene nggih. Araq jamaah saq bini tao piaq es campur saq demen tenem meq sekali sere maiq, saq keduen sere maiq, ketelu sere maiq. Saq keempat lain rase, kelime lain rase. Tao. Saq pertame rase jeruk, saq kedue rase apel, saq ketelu rase manggis, saq keempat rase jeruti, saq kelime rase madu. Ndeq niniq kan? Masya Allah, laguq lamun leq sorge jamaah yang mulia seperti yang kita baca di dalam hadis ini, demen tenem sekali lain rase, due kali lain rase, telu kali lain rase, empat kali sere maiq doang. Masya Allah. Kemudian, panggil wah. Oh, nek ngaji deh. Pertanyaan jauh karing. Ada pertanyaan? Coba. Waalaikumsalam warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullah. Mbe serioq anteq rindu ojok sorge ketimbang rindu ojok Allah Taala? Mun tuah rindu ojok Allah Taala, sorge kene. Mun tuah rindu ojok sorge, belum tentu rindu ojok Allah Taala. Allah Taala diutamakan. Menurut Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, ibadah tiang pelungguh sami niki masih tingkatan ibadah, ibadah saq bawaq gati, mohon maaf. Entat beribadah kan paleq pahale tiang pelungguh sami. Laguq lamun wah tingkatan wali Allah entan ibadah, ibadah karena Allah Subhanahu wa taala. Ndeq perlu pahale. Dia model. Makanya yang paling tinggi derajat, yang paling utama yang harus kita rindukan adalah bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Lamun dah bedait kance Allah Taala, berarti wah jelas dengan niki tame ojok dalem sorge. Laguq dengan saq ndaq tame ojok dalem sorge, belum tentu araq sebagian mereka yang tidak bisa memandang Allah Subhanahu wa taala. Paling tinggi nikmat di dalam surga, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, adalah ketika mereka penghuni surga itu diberikan apa, diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala memandang zat Allah Subhanahu wa taala. Wujuhun yaumaizin nadhirah ila rabbiha nazirah. Nah, tertiang soal niki jamaah. Bercahaya mue dengan-dengan saq mauq serminan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan saq bau jamaah. Kelas mbeh tejage taoq tiang pelungguh sami. Lamun teaq urutan leman para sahabat, kemudian tabi'in, tabi'ut tabi'in, kemudian para ulama-ulama, wali Allah dan lain sebagainya, mbeh tejage taoq te. Laguq mudah-mudahan saq nurut-nurut leman muri enak-enak, nggih. Ndaq saq kemadean jaq. Kemadean jaq nyalaq lilet saq aran kemadean. Araq batur leq Solatiyah telu kali ni kelas telu. Kemadean diriq kan. Susah. Lamun care laeq kan, lamun sekolah kan araq istilah kemadean, ndeq semal kemadean, lilet. Apalagi araq di akhirat ndeq kemadian. Dengan wah bih tame jok dalem surge, tepesilaq siq malaikat Ridwan, silaq pelungguh tame jok. Madiq nie mesaq nyembah nyalaq te. Mbit madiq puq tesiksaq sedaq. Mesaq kemadiqan doang jaq. Berembe idap kire-kire pelungguh ibu-ibu kemadiqan laeq leq sekolahan? Araq wah kemadiqan? Lile tekan. Kemadiqan ni tekene siq batur tetejoq, ite doang jari tekerereqan. Apalagi araq leq akhirat, ndeq kemadiqan, batur-batur jamaah Rensing Raye, bih tame surge, puq araq sekeq ndeqman. Aneh, berembe kali ape gaweq side wayah laeq leq atas dunie? Ie, wah, ite jani pegawean laeq ni pedas ruen. Jadi, alhamdulillah, mudah-mudahan saq istiqomah tegal ruen pengadiq-adiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pertama Al-Quran, kemudian hadis, ijma ulama, dan lain sebagainya. Lemaq lanjutan leq malik jamaah, beraq-beraq dateng ngaji. Mudah-mudahan saq bermanfaat. Masih araq pertanyaan laguq die? Ben. Napi, Bang? Nggih, sila. Menunjukkan hilangnya riba. Terus bagaimana dengan bank-bank yang lain, BNI, BNI, dan yang lainnya? Adil dan pengenal kepeng. Bagaimana hukumnya dengan pegawai-pegawai ini? Assalamualaikum. Saq penganak kepeng, riba, tetep ndeq kang. BRI, BNI kan pade dengan penganak kepeng kan bungakan uang. Bagaimana dengan konvensional? Bank konvensional. Angkaq tetep ndeq kanggo, saq aran penganak kepeng ndeq kanggo. Mbe-mbe taoq bank. Solahan masih simpenan diriq. Mun araq kepeng. Simpenan diriq paling solah. Laguq lamun te berniat, ye langan te napi aran. Adeq saq aman kepeng te jaq. Ndak apa-apa. Aneh te, peliharaan kepeng te alur isi tupaq. Angkaq tetep ndeq kanggo. Tetep riba lin pelai. Penganak kepeng. Cuman syariah-syariah unine endah pade doang. Pade doang, lamun selama dia ada tambahan di sana, dimene berutang dengan jaq, tetap tambahan itu hukumnya haram. Tidak boleh. Wallahu a'lam. Nah, iya dan jamaah. Insyaallah lemaq lanjutan malik. Ngoneq-ngoneq tet ngaji niki. Tuan guru, tuan guru saq lain. Malam Sabtu. Tergantung pertanyaan. Ndeq ngoneq-ngoneq tet ngaji sampai jam 9, jam 10. Panggil jamaah deh. Bisa. Dalam pertanyaan deh. Jadi angkaq anu, leq pertanyaan lawan panggil sini. Iya kan. Nah, insyaallah nanti kita lanjutkan pada kalimat qala al-faqih rahimahullah taala, makna yarfa'ul hijab. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kesimpulannya jamaah, tekuat-kuat baca istighfar yang pertama. Saq kedue, mudah-mudahan saq bau tetap dalam keadaan berwudu. Mudah-mudahan terekeng lamun ninggal dunia jari dengan-dengan saq termasuk mati syahid. Saq ketelun, pertahankan ibadah yang memang sudah sering kita lakukan, ndaq tekurangi lamun bau. Pertahankan paling tidak. Demikian barangkali yang dapat saya sampaikan. Moga bermanfaat bagi kita semua. Yang benar hanya dari Allah Subhanahu wa taala, yang salah dari pribadi saya sendiri. Mohon dimaafkan dengan ikhlas. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.